Puas yuav khav? Los, tas niag ntswg ruam na los koj npau tsis paub kuv los. Koj qhov khoom khuav ces kuv los. Xias, qhov no es kom dab tsi li, neb niam, lawv thaij peb lawm ces peb mus coob coob mus, ces ua vim pawg tas rau xis ces muab xis ntsug muab nias. Nias ntag ho. Tsis kam loo twg ne, yus daim neem cov muab neeg saib. Tsis kam lawm. Yus daim neem yus tsis kam loo twg ne, yus muab leej twg loo twg na. Ntawm no yog nkawd ua ib lub khev na, khev vas kawj rau niam Pov Coom Khem, niam Pov Coom Khem ces yog tus tim no ntag na. Ib pliag yuav pom nws lub ntsej muag ntsw kiag lub khev ntawm no ntag na. Ntsia, nej ntsia lub zoo zoo nkauj ntawm lub ntsej muag zoo nkauj no ib pliag ces yuav poob lub khev ntawm no ntag na. Loo twg puab av. Sim no tseem tab tom kho thiab, tuaj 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 txog ib tog kev no ces lub niag khev pob tag na. Nkaj, koj puas tau suav muab pes tsawg lub pob kws? Muab pob kws ntau pob kws na. Cov pob kws ko yog qaib no ces qaib tsau li yom. Zoo nkauj tshaj plaws peb lub khev na. Puas tau lawm? Npaj siab na, no thiab, no thiab, no thiab na. Thaij movie na los ua vas kawj rau hluas nkauj na. Neeg koob no na. Happy birthday to Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Lom zem tiag tiag na. Thaij movie no lom zem tiag tiag na. Tab tom ua vas kawj hluas nkauj na. Cov no yog Pov Coom Khem thiab Chom thiab niam Chom thiab. Niam Chom nkawd tus niam tus me thiab no. Tus koob tom no, tom no niam Pov Coom Khem. Tab tom ua los. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy Thiab lawv rau plaws no na. Noj ua kev vas kawj hluas nkauj na. Lub tsev na, tau pom ntawd Pov Coom Khem lub na. Lub tsev no na. Tsheb mas pw lug xwb na, lawv kev tsheb. Tso Pov Coom Khem no. Tsis niam. Pov Coom Khem movie, Pov Coom Khem movie los yeej yog channel ib yam nkaus na. No mas Pov Coom Khem lub khet vas kawj no, yog cov av kua txob na, zoo nkauj tiag tiag thiab. Poj hnov poj nyab, koj muaj dab tsi os? Ua koj tseem nyob pem hoob nab pem koj tso quav los. Ua ntawd es koj pom lub na. Tiag, peb ua ib lub qhov rau koj na. Los ua lom zem rau txhav kiag na. Peb tuaj ua qhov vas kawj koj ha. Ua tuaj pem hoob nab koj, koj ho quav peb tuaj koj los. Ua ntawd na, quav nws nyob pem hoob nab rau peb mus pem hoob nab. Ua siab ntev. Saib na, los yuav mus pem hoob nab no na, kev vas kawj mus pem hoob nab, mus pem ntag na. Los zem xwb, Li ko ntag lauj. Ib ob peb. Tsis ua cas, tsis ua cas. Hlub koj heev, nyab muab tes paj rau koj. Yog koj mas ua no, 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 khev, no kua txob, kua txob. Mus me ne, no, no, no. Ib qho kuv thiab. Li ne, ntsis koj a. No, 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 pob kws xyaw, no pob kws, no pob kws, no pob kws los. Xim koj, Poj Coom Khem, cas koj lub khev ho tsis tsw, ho tsis qab zib li, ho tsis qab zib thiab ho tsis tsw qab zib, ho tsw tsw av thiab tsw tsw quav nyuj xwb na. Kuv thaij koj ib leeg. Ib ob peb. Poj Coom Khem, cas koj lub khev ho tsis tsw qab zib thiab ho tsis qab zib, noj es muaj muaj xub zeb thiab, tsw tsw av tsw tsw zis no, haj muaj kua txob ntsim luaj thiab. Pom, pom me mos txhob pub pom. Pom tshaj plaws mas. Ib ob peb. Kuv twb yog nram Poj Coom Khem los twb tsis los nag qhuav qhuav, Poj Coom Khem tso zis kom av nkaus puab. Poj Coom Khem, koj tsis pom koj, koj muab av rau kuv tsav. Koj liam tso. Tsis yuav. Koj tsis pom xuav koj na. Tsis khiav mus tsev, kuv ntxub nej tag. Tsis khiav mus. Pog me, koj txawm kuv hlub koj tshaj plaws kuv thiaj ua lub khev no koj na. Xim koj tias koj nim tias koj hlub kuv, koj tias mus me xwb. Tsis muaj kev hais yuam kev. Tsis koj tias mus me na. Koj pub tom tau koj thaij pom peb tag nrho.